Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja Camp 7 or mazé Rohingya National Education Board or toroftún añára aiyóre ekkán mottofor mazé aiccí, Rohingya cúrur kaida kitafor kitab zibá asé yó fúrai baade entán keéngorí der, gura gura fuainde keéngorí entán de gorí lekér híinore dase onorár muúntu aijja deháiyum, onorá dase añárar fúañti cúndor gorí saiba buli acá gorí. Añárar board óilde Rohingya National Education Board, híba óilde añárar mottof entánor ustad, añárar entán loi bóle asé de Moulana Nur Bocor huzur. Tóile aijja eçé fuain ziín entán der, híin dase onorá cúndor gorí dahá di zaibo, ítara lekér de híin, ar ítara keéngorí entán ókkolore der híin dahá zaibo. Alhamdulillah, aijja e center gánor mazé aiyóre añáttu bicí kúci laiggé, bicí hom thaimor bútore gura gura fuain íne fottí uggúa sualor juabore lekíyo fare ar kitabore yó sai sai bicí cúndor gorí fori fare de yíanore dekíyore añáttu bicí kúci laiggé. Onorá yó fottí ekzone e fuain gúnolla dua goríba buli acá gorír. Tuáñra aijja hoçé aiccó de? Añára Rohingyar kaida kitafor entán dito aiccí de. Macállah, entán dile ki keén laiggé? Alhamdulillah, beci gom laiggé. Añára Rohingya National Education Board or mazé entán diyóre sual goijjí, beci asan laiggé. Añára hára hára gorí laiggé. Beggín lekí giyói? Beggín lekí giyói. Huzur to zani saidé, tuáñrar nam gán, to hozon fuain asé, endo hozon aijja entán diyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Ayub. Añár center nombor óilde 163. Añí yián ustad, añáttu fuain alhamdulillah aijja kaida kitab foriyóre aijja 21 zon foijjonto fuain de entán diyé, alhamdulillah. Aró hozon asé endilla foro din de? Endilla aró añáttu endilla 21 zon, 20 zon, 21 zon lóti aró uggúa dhaiyó de asé. Koumi fonnar boardot entán dui dhilla sole, uggúa óilde leká ar uggúa óilde tokrir. Tokrir mane óilde fora. Tóile ehón dase forare cúru óiye center yiánor mazé.